Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Estamos hoy cómo descargar Nazi Zombies portable y con algunos mapitas que yo les doy de regalo. Este es mi primer video, tengo que agregar eso. Ok. Bien, primero se van a los 4 links que le dije en la descripción. Ok, primero descargan el más importante, que el más importante es el juego, obviamente. Le dan clic en download. Bien, como yo soy y ahí esperan que se cargue, voy a pausar un poco. O sea, mientras descargamos todo, descargamos que son los sonidos efectos, por si quieren tener efectos del Nazi Zombie original. Y ahí descargamos este mapa que se llama Minecraft. Bien, ya se descargaron los mapas. No necesito descargarlo, el único que necesito descargar es el Nazi Zombie portable. Ok. Y este Nazi Zombie Black Ops 2 Town, que también es un mapa, y el Minecraft VJ. Bien, voy a dejar ahí porque bien, una vez descargado nos quedará en este archivo. Espera que se está descargando el Zombie portable, ok. Voy a pausar hasta que se me cargue, que mi internet es un poco lentito, ok. Y bien, acá están los maps, o sea, acá. Primero toman el Nazi Zombie portable, como ven ahí. Bien, esto es para el video, los links, ok. Acá extraer aquí. Bien, ahí está todo el juego, la cosa, todo eso. También viene con algunos mapas extra. Acá esto ya no necesitan. Ahí está. Ahora, si quieren, acá están todos los mapas. Ya venía el Minecraft, no soy tanto. Este archivo no lo descarguen, lo voy a borrar del video, ok. Estos tres importan. Primero vamos al Nazi Zombies, la torre Black Ops 2, ahí. Estos dos archivos estos dos archivos lo pasan ahí. Este readme no sirve, pero déjenlo. Y ahí está el mapa. Bien, ahora ya lo tienen. Ahora vamos a proceder a instalar el otro mapa, que es Minecraft VH. Ahí está, copien todo esto. Muy bien. Y ya tendrás dos mapas. Ahora lo que vamos a hacer aquí es opcional. ¿Qué me refiero a eso? Que tú lo puedes hacer si tú quieres. O sea, es como un extra, que son como cambiar el sonido, ok. Porque miren, cuando empieza en miren, nuestra zombie, sobre todo, suena muy feo. Y cuando termine la ronda, suena muy feo, o sea, sin ofender. Y miren esto. Estos son los reales juegos. Y el fin. Bien, ahora lo que haríamos es, ya, cambiamos el round intro, que es el mismo que New Round Zombie. Ponemos New Round Zombie. Ahí. Después copian esto y lo pegan ahí, aplastar el archivo, y ahí lo cambió. Muy bien. A ver cuánto llevamos. A random. Ya, lo cambio nada. Esperen. Ya volví, que fui al baño. Aquí ponemos round
en zombie. ¿No? Ya, acá está. Lo copian y lo pegan. Reemplazan. Y ahí lo tienen a todo lo genial. Ahora este round, tía. Mire, esta es la ronda de los perritos zombie. Nada, mentira, la ronda de los perros zombie, esos que aparecen. No sé si lo conocerán, si son fan. Ahí ponen dog. Está. Ay, se me fue para arriba. Lo copian. Mira. Ahí suena así. Todo lo caca. Y este es el final. Bien, el final suena un poco genial, pero no. Debe estar ahí. Lo reemplazan. Y ahora. Aunque es absolutamente lo mismo. Ese. Sí, pero es un poco más genial. Ahí ponen dog, round, end y ahí ¿qué dice? ¿Qué dice? Muy bien. Bien, se me ha quedado trabada la PC. Ok, eso. Ahí dice round end. Mono. No es lo mismo, es mejor este. End. Aquí ponen acá mono. Bien, lo copian, lo pegan, reemplazar, copian y reemplazan. Y acá este new round zombie ponen splash. Ahora lo copian y lo pegan y ya estaría. Tiene su juego listo. Full y no, en español no full, porque el juego se llama Night Zombie Portable. Ok, ahora voy a hacer una pequeña prueba. Voy a grabar con el activo. Ok, volvemos. Bien, acá lo que deben hacer, bien, si quieren jugar ponen normal ahí, cualquier mapa ahí. No, pero ponen cualquier mapa ahí. Eso no funciona. Y ahí pueden jugar. Bien, se van a preguntar cómo jugar acá. No, primero lo que deben hacer es irse acá. Después van a ver, ¿será acá? No, van a ver, espera, que tengo algo de mods. No. Voy a multiplayer, preferencias. Y ahí cambia su nombre, que por defecto le va a salir caca. Ok, ahí borran y yo pongo el mío. Lo voy a poner en mayúscula porque yo quiero. Ok, aquí para jugar ponen el modo que quieran. Lo voy a poner en normal. No sé qué significa, pero corre. Aquí ponen el botón que está al lado del 1, al lado izquierdo del 1. Voy a poner una imagen ahí para que se vea. Bien, ese lo apretan y va a aparecer eso. Ok, ahí ponen o sea, maps, y ahí van a aparecer todos los mapas que tienen. Ahí para poner un mapa, por ejemplo, voy a poner un mapa 1, 2, 3, que ese es un mapa que en verdad está. Tiene cajita misteriosa. Este mapa venía con el juego, ok. Bien. Otro mapa que les voy a mostrar. Map. El que estuvimos descargando. Botón 2. O sea, no. El map. Bo 2. Tom. ¿No? No, primero voy a poner Minecraft Village. A ver. Maps. A ver. Map. Minecraft. Y ahí Village guión bajo. Ok. Map. Village. Y ahí está.
Ah, se lagueó. Como ven, ahí están los sonidos. Así. Oh, ok, vamos a. Muy bien, así. Matamos. Matamos al zombie. Y ese. Y ahí tenemos la ronda. Como ven, sonido. Y como ven, suena así, muy bien. Los sonidos ya están comprados. Y para jugar el tone, ponen map. 2 tone. Ya aparece. Y ahí, si quieren ver todos los mapas que quieran, o sea, maps, ahí están todos los mapas. Y pueden colocar el que quieran de eso, ok. Ah, y si quieren jugar, mire, por ejemplo, ese crimen, no, con este no hay problema, pero con los demás sí, mire. Ahí, con estos dos no hay problema, pero con Warzone, sí, ahí, ¿creen? Tiene que poner en map, si no me equivoco, de Rise, ¿no? Sí, es este. Y este es al que mira, map and 10. Y bien, allá quedaría todo claro. Preguntas en los comentarios. Espero que este video, si quieren que les muestre cómo jugar multiplayer, que yo lo sé. Sí, yo lo sé. Solo tienen que decirme en los comentarios y darle like, pero si ustedes quieren, o sea, no estoy obligando, ok, que es gratis. Y a ver, voy a ver qué procure. Ay, es modo hardcore, o sea, modo así, sin ver cuántas municiones son, mi caca, o sea, no, sí, a ver. Y este Cannibal Runner es así con la cuchilla balística. Y Wild West es con el revólver. Ah, me hace un glitch, le voy a enseñar un glitch. También le voy a enseñar un glitch que yo me sé para recargar muy rápido. Ok, le voy a enseñar un glitch para recargar muy rápido sin... se hacen, o sea, cargar súper rápido sin recargar, o sea, de que cargar rápido y de que no salga, ok. Y bien, amigos, YouTube, espero que este video me despida aquí y espero que le haya quedado claro el video. Dudas en los comentarios y chau chau.